tungbas ha manga tau mangi' sin kangian. Yadtu, habat in Allahu Ta'ala adil. In Allahu Ta'ala di' mabaya' mag-anyaya. Na, sampay awn pa hambuuk hadis qudsi basahun ta, in Allahu Ta'ala nag-iyan atawa nagparman ha hadis qudsi, riwayat da isab sin Rasulullah atawa biyayta' da isab sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, laung niya, laung sin Allahu Ta'ala ha hadis niya, laung niya, إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. Laung sin Tuhan ta Rabbul Alamin, hiyaram ku laung niya in pag-anyaya ha ginhawa-baran ku. Biya' kaw iyan, biyaytaan sin Tuhan directly, in Tuhan di' magpanganyaya. In Tuhan di' magpanganyaya. In Tuhan mabuntul iban adil. Sabab laung niya hiyaram ku ha baran ku in pag-anyaya. Di' manganyaya in Tuhan. Di' mangdihil tungbas karayawan ha tau mangi'. In dihilan niya ra tungbas karayawan, in tau marayaw. Ampa in tau mangi', di' tungbasan sin Allahu Ta'ala karayawan. Kangian da in hitungbas sin Tuhan, bat karna' sin adil siya. Na, وجعلته بينكم محرما, hinang ku in pag-anyaya yan, atawa piyapanjari ku in kaanyayahan yan, ha antara' sin kamu katan manusiya'. Hinang ku yan, hiyaram ku kaniyu. Na, sabab yadtu laung sin Tuhan, فلا تظالموا. Na ayaw tuud kamu mag-anyaya, iyanyayahi. Hati niya in kita subay tuud ha lawm sin kaadilan. Subay tuud kita magad sin kabayaan sin Tuhan ta, ini, magad sin kaadilan. Amu yadtu in maksud niya. Na, in sumunud ayat duun, إياك نعبد وإياك نستعين. Piyauna sin Allahu Ta'ala, siyabbut in amu in laung niya, pagbahasa sin bahasa Arab laung niya, maf'ul muqaddam, إياك. Tartantu tuud ikaw, O Tuhan ku. Ini, إياك نعبد, ikaw tuud in pagtag-ipunan namu'. Ikaw tuud in pagtag-ipunan namu'. وإياك نستعين, iban ikaw tuud tartantu in pangayuan namu' tabang, pangayuan namu' tulung. Amu yan in maana atawa maksud sin إياك نعبد وإياك نستعين. Makajari maanahan sin manga tau, bang laung mu, نعبدك, hati niya magtag-ipun kami kaymu, sumagawa' in duun, nakalabi in kuwan, tunggal tuud, way pagtag-ipunan namu', way pagtaatan namu', way pangayuan namu' tabang iban tulung, malaingkan tunggal ikaw, O Tuhan ku. Amu yadtu in biya' manga ini maksud sin ayat amu in nasabbut yaun. إياك نعبد وإياك نستعين. Tunggal ikaw in pagtaatan namu' atawa pagtag-ipunan namu' atawa tunggal ikaw in pangayuan namu' tabang. Sabab yadtu ampa kaw mangayu' laung niya, amuna in siyunuran sin ayat, اهدنا الصراط المستقيم. Na, pandu'i kami, O Tuhan, pa dan mabuntul. In dan mabuntul, wayruun na tuud dugaing dayn sin agama Islam. Wayruun na tuud dugaing dayn sin pagtaat pa Tuhan. Amu in magtag-ipun kaniya, himinang sin diyaakan niya, iban lumayu' sin liyangan niya. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم, pandu'i kami, hidayati kami, pa amu in dan mabuntul, pa dan sin agama Islam, ha aturan sin sara' sin Islam, pandu'i kami mawn. صراط الذين أنعمت عليهم, amu in dan sin amu in manga sila, kiya, ini, dihilan mu sila ni'mat, أنعمت عليهم, amu in dan sin manga sila, kiyarihilan mu ni'mat. In kiyarihilan sin Tuhan ni'mat, amuna in manga kanabihan, amuna in manga karasulan, amuna in manga salihin, amu in manga tau maghihinang sin diyaakan lumalayu' sin liyangan. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. Ubus, غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ayaw kami hidayati atawa pandu'i pa dan amu in sin manga tau amu in kiyabunsihan mu. Tau kiyabunsihan sin Tuhan, amu na in manga Yahudi, amu in manga tau simusulang sin kabayaan sin Tuhan. Iban sin manga Nasrani, amu in dallin, amu in manga tau nalalaung. Hati niya, yaun in diyaakan sin Tuhan, sakali amu in ini hitinggalan atawa amu in taykuran in amu in diyaakan sin Tuhan. Pag'ubus amu in liyangan sin Tuhan in hinangun. Na amu yadtu in kahinapusan sin ayat amu in Suratul Fatiha. Na hulat-hulat aku sarta' tumawag aku ha manga kaanakan kamanghuran, magsama-sama in kita katantan, mag-ibadat pa Tuhan, magtaat pa Tuhan, hinangun ta in diyaakan niya, agarun ta tuud in duwaa sin Tuhan ta Rabbul Alamin, atawa amu in ngiyanan katu' sin Tuhan laung niya duwaa, amu na in Suratul Fatiha. Subay tuud yan baugbugan, sampay makajari mu yan sampay hipanawal, hipanabang, manga tau kiyasasakitan, kiyauna, makajari yadtu sabab karna' biya' na sin riwayat, biyassa ta kaina yaun. Makajari sampay tuwi' bang marayaw in kabassa, iban tulus ikhlas, insya Allahu ta'ala papagbarakatun sin Tuhan, makarihil karayawan iban makarihil hidayat iban pandu' pa tiyap-tiyap manusiya'. Yan in biya' manga ini hikarihil ku kaniyu pangadjian muna-muna, amu na in Suratul Fatiha, amu yan in panagnaan sin sura sin Qur'an Mahamulliya. Na, insya Allahu ta'ala, pag-ubus sin yan, na para tagid-irun ta ra kuman pag-ubus ini, na biya' da sin kaingatan na sin kamu katan, in sumunud sin Suratul Fatiha, na amu na in Suratul Baqarah. Insya Allahu ta'ala pangadjian taniyu, iban ini pag-isun-isunan, iban ingatun sin kita katantan ha adlaw susungun, insya Allah, bang kita dihilan pa sin Allahu ta'ala kusug, iban dihilan pa kita sin Tuhan umul, bang man kitaniyu magkita' ipamagbalik, insya Allahu ta'ala. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولوالدي ولوالديكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Magsukul in manga pangadjian amun kiyadihil sin magulang natu', taymanghud natu', in dihilan niya kita amu in ini dan iban amu in lawang, amu in hikasud natu' mawn pa lawm sin amu in hidayat iban pandu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, piyagnaan niya ha Suratul Fatiha. Hati niya biya' sin iyukab niya in lawang sumud kita mawn pa lawm sin amu in ini pandu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, biya' sin nasabbut ha lawm sin surah, amu in laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Maksud niya, amu in bulan Ramadan, amu in duun piyanaug sin Allah Ta'ala atawa tiyulun in Qur'an karna' هدى للناس, hati niya hidayat atawa pandu' pa manga manusiya', وبينات من الهدى والفرقان. Iban amu in magpatarrang, magpanyata', magpatarrang dayn ha manga amun hidayat sin Allahu Ta'ala, iban sin amu in manga hukuman amu in ini kaamuhan atawa kabatilan iban sin kaamuhan, amu in hikapinig nila sin amu iban buku', yaun ha lawm sin amun Qur'an, mura-murahan ha ini pangadjian sumunud, amu in ha hikaruwa Jumaat dumatung, insya Allah, kiyatagnaan na bihaun, adlaw Jumaat, na in manga kataw-taymanghuran namu', na in kari duun namu', amu in ini ni Jumaat, iban dumungug amu in Jumaat susungun, insya Allah, biya' da sin amu in waktu ay duun, ini sugpat sin amu in pangadji' yadtu, in ngan niya Durusun minal Qur'an, ha bahasa Arab, in hati niya bangasinug, laung niya pangadjian, dayn ha lawm sin Qur'an, magsarang-sukul, in kami katantan, sin amu in manga ini ni diyungug niyu yadtu, ini yadtu karna' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, tulus ikhlas tiyukbal sin amun taymanghud natu', iban sin magulang na ini natu', duun na sadja in amu in, ini ni waktu natu' timubtub, magkita' kitaniyu ha amu in Jumaat sungun, insya Allah Ta'ala, itukbal namu' na in kasi-lasa ha lapal. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.